Hindi kita kailangan. Dae ko ika kaipuhan. Dae ko ika kaipuhan. Hindi ka sasama. Dae ka maiba. Dai ka maiba. Hindi ka lalangoy. Dae ka malangoy. Dai ka malangoy. Hindi ka papasok sa klase. Dai ka maklase. Dai ka maklase. Hindi ka kakain. Hindi ka kakain. Dai ka makaon. Dai ka makaon. Hindi mo pa ako sinasagot. Dai mo pa ako pigsisimbag. Dai mo pa ako pigsisimbag. Hindi ako papayag. Dae ako matugot. Dai ako matugot. Hindi ka pa nasanay. Dae ka pa natuod. Dai ka pa natuod. Hindi ka pa kakain. Dae ka pa makaon. Dai ka pa makaon. Hindi ka matutulog. Dae ka maturog. Dai ka maturog.